يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, маршал да шуга. Эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цу зуза мел долаш дола хӀама хьадувцаш вай студе венав вай МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Маршал да хьога, Ӏабдул-Мажид. ДӀаяхача программе, Ӏабдул-Мажид, вай дийцадар Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайко, عليه السلام, вахьи дахьаш дар. ДӀахо дӀакхоачашде вайна, Ӏабдул-Мажид. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, уж аяташ дахьаш, ше волча десса Жабраил малайк дӀадоддашехь, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дегӀан хорша ена хиннав, цу хӀамано чӀоагӀа оагаваь хиннав из, дегӀан хорша ена волаш, эгавеш, Хадижат йолча, Даьла раьза хилва цунна, чувера йоах Пайхамар, Даьла салам хилда цунна: «زملوني، زملوني، زملوني», аьнна, цӀагӀа ше хьачувоаллашехь, ший метта Ӏовижар из, хӀама Ӏотасалаш сона, дегӀа тӀа хорша енай сона, хьавохьавелаш со, аьнна, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, метта Ӏовижачул тӀехьагӀа Хадижата цӀагӀара бӀайха юргӀа хӀама Ӏотесса, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьаметтавоалавир цо, из хьаметтавена цунна хорша тӀереначул тӀехьагӀа: «ما بك يا أبا القاسم؟» Фу даьд хьона, хӀай Къасима да, аьнна, аьлча, цо иштта оалаш хиннад цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «يا أبا القاسم», аьле оалаш хиннад. «يا ابن عمي», аьле оалаш хиннад, хӀай са даь-веший воӀ, аьле. ТӀаккха цига Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийна хинна болаш бола, шийна нийсбенна болаш бола болх а, Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, ше волча дара а, цо шийга аяташ денна хилар, из болх дӀа а бийца, цига аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: «لقد خشيت على نفسي», хӀай Хадижа, сай дегӀан тӀа кхеравенна ва со-м, аьнна, аьннад цо. Фу болх ба хьогӀ из, аьнна. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхеравалара бахьан фу хиннад? Цу Жабраил малайко, Даьла салам хилда цунна, ферта юкъе ваьнна, ше тоӀаварах кхеравенна хиннав из. Харц болх бий хьогӀ яхаш, кӀезига шек волаш хиннав из. Цига Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, дагахьа латташ йола из шеко дӀа а йоаккхаш, цунна дагадоаллаш дола хӀама дӀа а доаккхаш, ший хӀаман тӀа из чӀоагӀа веш, цунца иман а дуллаш аьлар цо, йоах: «كلا والله لا يخزيك الله أبدا». Кхера везац хьона, аз АллахӀах дув буъ, Дала хьо ийрча воаккхаргма вац хьона, аьнна, аьлар цо. «إنك لتصل الرحم», хьо-м гаргало лелаеш, гаргало хотташ ма вий. «وتحمل الكل», хало кхаьча волаш вола саг хьа а лаьций, цун оагӀув хьа а лаьций, хало лаьцача сага гӀо-новкъостал деш ма вий. «وتكسب المعدوم», доацаш дола хӀама, хӀама доацаш виса волаш волча сага хӀама хьадеш, цунга хӀама хьадайташ ма вий. «وتعين على نوائب الحق», нахага кхаьча балашта тӀа, нахага кхаьча халонашта тӀа наха гӀо деш ма вий, аьнна, цу Элчангахьа, صلى الله عليه وسلم, йолаш йола эздий оамалаш хьоахаяь, иштта эздий оамалаш йолаш вола хьо, хӀай Абул-Къасим, Дала мишта тосаргья хьона тӀа харц болх, Дала хьона тӀа, уж воображенеш да-кх вай цар, уж воображенеш Дала мишта тосаргья хьона тӀа. «أبشر يا أبا القاسم فإنك رسول الله إلى هذه الأمة». Кхаъ ба хьога, хӀай Къасима да, Дала укх умматага элча ваь вайташ ва хьо, аьнна, эггара хьалха цу Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, иман диллар Хадижа я. ТӀаккха шоаш дувцача хӀаман тӀа из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀачӀоагӀве аьнна, Хадижата ший даь-веший воӀ Варакъа ибн Навфал яхаш Къурайш тайпан юкъе цӀи хеза, цу Къурайш тайпано леладеш дола из харц дин дита а дита, дӀа Ӏийса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дин хьатӀаийца, хьалха дӀадахача умматашка десса долаш дола жайнаш дешаш, чӀоагӀа Ӏилма долаш саг хиннав цу Макка чу. Цу Хадижата даь-веший воӀ хиннав из Варакъа ибн Навфал. Хьавале, из волча гӀоргда вай, хатта гӀоргда вай, аьнна, Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар Ӏийса, صلى الله عليه وسلم, Варакъа волча яхар, а Варакъа цу хана чӀоагӀа къавенна, бӀаргаш дайна, къавенна, кӀалвиса воккха саг хиннав. Варакъа волча дӀакхаьчачул тӀехьагӀа Хадижата аьлар йоах Варакъатага, укхо оаха бенача наькъага ладувгӀа, укхун дайнача хӀамага ладувгӀа, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цига Варакъата пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, фуд хьона дайнар, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийна нийсбенна болаш бола болх дӀабийцачул тӀехьагӀа: «هذا الناموس الذي نزل على موسى عليه السلام». Ер Дала Муса пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم, доссадаь долаш дола Джабраил малайк да аьнна аьлар цо. ТӀаккха пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Хадижата баьккхача тайпара кхаъ баьккхар цо, йоах. Хьо Дала элча ваь, укх умматага вайташ элча ва хьо аьнна аьлар цо, тӀаккха аьлар цо, йоах: «يا ليتني فيها جذعا إذ يخرجك قومك من بلادك التي نشأت بها». МаьржаӀ, иштта къона а волаш, дегӀаца низ а болаш, Макка чу хала валар-кх со, аьнна аьлар цо, хьа къамано, хьа тайпано хьо Макка чура аравоаккхача хана. Цига элчано, صلى الله عليه وسلم, цецваьнна: «أومخرجيهم, ай, со аравоаккхаргва цар?» аьнна аьлар элчано, Даьла салам хилда цунна. Юххьанца из къамаьл бакъдара гарга вацар из, хӀана аьлча сов чӀоагӀа цу Къурайш тайпан ше дукха везаш, ше шийна нийсбенна болаш бола болх дӀабийцачул тӀехьагӀа уж массабараш шийх тешаргба аьнна хеташ хиннав из, хӀана аьлча Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, ше тешаме хиннав, ше бакълувш хиннав, ше кхы волаш вола саг ва шийга из хьааьнначул тӀехьагӀа, цу хӀаман тӀехьа моллагӀа саг бакъвергволаш хиннав, тӀаккха ше волча тайпара нах шийца хьахургба мотташ, Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, дукха из къамаьл бакъдара гарга хиннадар из, йоах. «أومخرجيهم», аьнна, цецваьнна, ай, со аравоаккхаргва цар, аьнна аьлча, цига аьлар, йоах, Варакъата, Даьла раьза хилва цунна: «ما أتى رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي». ХӀанз Ӏадена долаш дола дин дахьаш, цӀаккха цхьа пайхамар вена вац хьона, цхьа къонах вена вац хьона, цун моастагӀал лоацаш мара, цун нах духьал болаш мара, цу наха из халча оттавеш мара. «وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا». Нагахьа санна из хьа ди сога хьакхоаче, из хьа ди сога хьакхоаче, хьона гӀо де дезаш дола ди сога хьакхоаче, хьона чӀоагӀа гӀо а дергба хьона аз, аьнна, Варакъата Даьла элчанга, Даьла салам хилда цунна, кхаъ баьккха, Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, из тӀеххьара элча волга белгалдаьнна Варакъата, цунца иман дилла дӀакхалхар, йоах, Варакъа. Варакъа дукха ца говш дӀакхалхав. Иштта Даьла элча, صلى الله عليه وسلم, цу боккхача кхаъанца Даьла элча, Хадижат, Даьла раьза хилва царна, юхаберзабир, йоах, Варакъата. А Варакъата, Даьла раьза хилва цунна, дукха ца говш дӀакхалхав. ТӀаккха, валлахӀи, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из къамаьл далалехь, ше пайхамар ва аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цунна къамаьл далалехь, иштта иман дилла ма хиннавий Варакъа. ТӀаккха Даьла элчанца, صلى الله عليه وسلم, иман диллар хинна иштта Варакъа дӀакхалхав. Даьла элчанга, Даьла салам хилда цунна, цул тӀехьагӀа вахьи ца доагӀаш кӀезига гайна хиннад цунна из. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Даьла элчано, صلى الله عليه وسلم, ший пайхамарал дессарга хайначул тӀехьагӀа, ший цу пайхамарал дӀачӀоагӀвенначул тӀехьагӀа, дӀахо малагӀа болх баьб цо? Юххьанца пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, десса долаш дола аяташ Даьла дин адам тӀадийха яхаш мича хиннад уж? ХӀанз вай хьоахадаь долаш да уж аяташ. «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم» яхаш дола уж аяташ Дала ше волга хайташ, ше вовзийташ, иштта доссадаь аяташ да уж. ТӀаккха хӀанз укх сахьаташка Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, Даьла дин адам тӀадийха дезаш хиннавац. ХӀаьта а цу Даьла элчан, Даьла салам хилда цунна, цӀен наха иман диллад цунца. Эггара хьалха иман диллар, вай ма аллара, Хадижа хиннай. ТӀаккха цу цӀагӀа хиннав Зайд ибн Хьариса аль-Калби яхаш, Даьла элчано, Даьла салам хилда цунна, воӀ ваь лаьца, цо воӀ лоархӀаш къонах хиннав Зайд ибн Хьариса яхаш. Зайд ибн Хьариса, Даьла элчано, Даьла салам хилда цунна, воӀ ваь лелавар, воӀ ваь лаьца, мишта хиннад аьлча, дӀа тхьовра Хадижат, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, маьре енача хана, цу Хадижата веший воӀ хиннав Хьаким ибн Хьизам яхаш. Къурайш тайпан юкъе лоархӀаме волаш саг хиннав. Цу Хадижата совгӀата венна хиннав Зайд ибн Хьариса яхаш вола из лай. Зайд ибн Хьариса Калб яхаш тайпан, Ӏарбий тайпашта юкъе гӀордаьнна доккха тайпа хиннад Калб яхаш тайпа. Цу тайпан хиннав из, эздий саг хиннав из, тӀаккха Ӏарбашта юкъе тӀемаш латтача замангахьа саг есарал лацар хулаш ма хиннадий, есарал лаьца волаш вола саг лай а вий вохкаш хиннав цо. Иштта лай ваь вехка хиннав из, иштта цу Хьакимага кхаьчав из, Хадижата веший воӀ, Хьаким ибн Хьизам яхаш хиннав, цун кара кхаьча хиннав из, цо Хадижата совгӀата веннав из, Хадижата, Даьла раьза хилва, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, совгӀата веннав из. Цунга пайхамарал доссалехь да из. ТӀаккха цу Зайда даьнеи даь-вешийнеи хайра йоах иштта Макка чу Къурайш тайпан цхьан нахага ва аьнна шоай воӀ. Шортта таро яхьа, шортта рузкъа дахьаш, Пайхамар волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Хадижат йолча, Даьла раьза хилва цунна, баьхкар уж, йоах. Из пайхамара дослехь да из. ТӀа а баьхка, иштта, тха воӀ, тха Зайд, эздий а волаш, эздий да-нана долаш хинна саг ва ер. Иштта лай а ваь, вехка а вехка, иштта шуга кхаьчав аьнна хезад тхона, оаш дийхаш дола, оаш яхаш дола рузкъа дӀалургдар оаха. Хьамукъавалийта из. Шугара мух баь хьаэцаргвар оаха из, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа саг, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, рузкъа дезац, валлахӀи, таро езац. Аз шун воӀ хӀанз хьавеха, аьнна, аьлар, йоах. ХӀанз аз шун воӀ хьавийхачул тӀехьагӀа, аз цунна лоӀам лургба, нагахьа санна из цӀавала безам болаш вале, шуца цӀавоагӀаргва из, нагахьа санна Ӏе безам болаш вале, низагӀа аз шуца цӀавайтаргвац из, аьнна, Зайд хьавийхар, йоах, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Зайда хӀанз укх сахьте тӀехьа тӀайоагӀача замангахь шийга кхоачаргйола докъало ховш хиннадац. Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, вахьи доссаде а ховш хиннадац. Лай а волаш чулатташ ва-кх из, ший аьлан мутӀахьа волаш. ТӀаккха пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀай Зайд, ер нах бовзий хьона, аьнначул тӀехьагӀа, бовз, ер са да ва, ер са даь-воша ва, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, хьо эца, аьнна, хьо мукъаваккха, аьнна, рузкъа дахьаш хьабаьхкаб ераш. Зайд, аз лоӀам лу хьона, аьнна, аьлар пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нагахьа хьа цӀаваха безам бале, аз акхарга цхьа шай хьаэцац хьона, акхарца цхьана дӀацӀаваха мукъа ва хьо, аьнна, пайхамара аьлча, Даьла салам хилда цунна, хӀай са да, хӀай са даь-воша, ер къонах, аьнна, аьлар цо. Эздий оамалаш йолаш, эздий гӀулакхаш долаш къонах ва ер, иштта а хьона фусам-нана а. Акхарел дикагӀа нах бӀаргабайна бац сона, укх къонахчунгахь сона бӀаргаяйна йолаш йола белгалонаш, кхывола сагагахь гургйоацаш, иззал тамашийна белгалонаш бӀаргаяйнай сона, акхарцига Ӏергва со. Лай а волаш Ӏе аьнна лаьрхӀад цо Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, цӀагӀа эздий а волаш, дӀа цӀа а ваха, ший даьх-наьнах а, ший цӀен нахах дӀакхетачул. Укхаза Ӏергвар со, аьнна, ший даьи даь-вежарий юха а берзабаь, цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Зайд Къурайш тайпан аьлий болча метташка дӀаараваьккха, хӀанзалца са лай ва яхаш ма варий ер, хӀанзчул тӀехьагӀа са воӀ ва шоана ер, Зайд ибн Мухьаммад аргда оаш укханна, аьнна, цу хана денз Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, воӀ ваь лаьцав из. ВоӀ санна лелавеш хиннав цунна из, чӀоагӀа дукха везаш хиннав цунна из, чӀоагӀа хьамсара хиннав цунна из. Цу Зайд ибн Хьарисата а иман диллад, эггара хьалха иман диллачарех из а хиннав. ТӀаккха Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, цӀагӀара мехкараша иман диллад, иштта Ӏали ибн Аби ТӀалиба иман диллад, Даьла раьза хилва цунна. Ӏали ибн Аби ТӀалиб Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, цӀагӀа хиннав. Даьла Элчано хьакхевеш хиннав из, из бахьан долаш нийсденнад цунна, цо эггара хьалха иман диллачарца цхьана иман диллар. Вай ма аьларий яхача передачашкахьа, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу ТӀалиба хьакхеваь хиннав, Абу ТӀалиба ший дезалал хьамсара а волаш лелаваьв аьнна аьлар-кх вай. Иштта Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цӀаккха шийна хьадаь долаш дола гӀулакх юха ца деш дуташ хиннадац. Из эздий оамал ма йий, хьайна хьадаь долаш дола гӀулакх хьона довзар. Хьайна гӀулакх хьадаьчунна гӀулакхан Ӏа хам бар, вӀаштӀехьадаьннача Ӏа цунна гӀулакх юхадар. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Хадижат хьа а йоалаяь, кӀезига вахаргахьа, вахара дӀа а тосвенна, кӀезига цунна хӀама меттигнаш гӀолла, цхьан шера Абу ТӀалибага чӀоагӀа хало кхаьча, йокъал йолаш, моцал йолаш, Абу ТӀалибага дезал дукха хиларца цхьана хало кхаьчача хана цига Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший даь-вешийна Ӏаббаса тӀа а ваха, Ӏаббас кӀезига таронгахьа, Абу ТӀалибал дикагӀа таро йолаш хиннав. ХӀай са даь-воша Ӏаббас, хьа вешийга Абу ТӀалибага хало кхаьчалга ховш ма вий хьо, дукха дезал ба цун, хьавалел, дӀа а даха, цхьа дезалхо Ӏа хьаэцаргва, цхьа дезалхо аз хьаэцаргва, кӀезига мухь тӀера боаккхаргбар вай цун, аьнна, Абу ТӀалиб волча дӀа а баха, цар шоай арабаьккха, шоай бен болаш бола никъ дӀабийцача, Абу ТӀалиба аьлар йоах: «ТӀалиб вац сона», аьнна, аьлар цо. ТӀалиб яхаш вола воккха вола дезалхо вац, дӀахочарех шоашта ловра де, аьнна, аьлча, Ӏаббаса ЖаӀфар хьаийцав, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏали ибн Аби ТӀалиб хьаийцав. ЗӀамига волча хана денз царна ший дезалхо волаш санна, из Ӏаьла пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьакхеваьв. Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, юххьанца Жабраил малайк доссача хана Ӏаьла 10 шера гарга ваха хиннав. Цун даь-веший воӀ ва из. Цун даь-веший воӀ ва из. ТӀаккха цун цӀагӀа хьакхийна ва из, цунца цхьана эггара хьалха иман диллачарех ва из. ТӀаккха цамдаь оалаш хиннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва, аз Даьлах дув буъ, Дала цу Ӏаьла даьча кхаь дикагӀа юкъера цхьа дика Дала сайна дайтарга, е деррига дуне дӀалургда ма дар аз, аьле оалаш хиннад цо. ЗӀамига волча хана денз царна цу Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьакхе а ваь, цу Элчанца цхьана цхьан тхов кӀал из хинна хилар цунга вахьи доссача хана. ЦаӀ из, шоллагӀдар, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, эггара шийна дукхагӀа езаш йола, ший хьамсара йолаш йола йоӀ ФатӀима цунга маьре яхийтари, кхоалагӀдар дӀа Хайбар гӀап йоаккхача хана Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, байракх цунга дӀаялари. эскара хьалха а ваьккха, байракх цунга дӀаялар де. Цу кхаь диках цхьа дика сайна хиларга, е деррига дуне ма дезацар сона, е деррига дуне дӀалургда ма дар аз, аьле оалаш хиннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва. ХӀанз цу наха, цу цӀагӀарча наха, Даьла Элчанца, صلى الله عليه وسلم, юххьанца иман диллар хиннад. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, вахьи ца доагӀаш гайнад, цхьа 40 ди гаргга ха яьннай. Из Дала кхы вахьи ца дайташ, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, гоадаран хьикмат фу хиннад аьлча, цкъа латта Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кӀезига хьаметтавайтий, хӀана аьлча тхьовра юххьанца вахьи денача хана Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа цу хӀамано вӀашкаваьха ма хиннавий из, цу хӀамано чӀоагӀа оагаваь хиннав из. Из кӀезига хьаметтавайта а, цу вахьига цун чам бахийта а, цу вахьига цун сатассийта а, иштта 40 ди гаргга ха яьккхай Элчано, Даьла салам хилда цунна, адам Даьла дина тӀа ца дехаш, хӀана аьлча хӀанз укх сахьате Даьла дина адам тӀадеха аьнна, амар денна хиннадац цунга. 40 ди гаргга ха яьккхай цо, чӀоагӀа цо вахьига сатасса, безам баха из волча хана, сигаленашкахь хьалхьежаш, хӀанз-хӀанз вахьи доагӀаргдарий хьо яхаш сатувсаш волаш, из лелаш цхьан дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, сигаленашкахь хьалхьежачул тӀехьагӀа, еррига сигален лаьттан юкъера юкъ дӀакъайла а яьккха, ший сурте долаш, ший сурте долаш, сигален лаьттан юкъе Ӏохайна да Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, еррига из сигале дӀахьулъяь, ший сурте долаш Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, бӀаргадайнад цунна. Жабраил малайк ший сурте долаш. Тхьовра юххьанца из доагӀача хана Жабраил малайк, Даьла салам хилда цунна, ший сурте хиннадац. ХӀанз ший сурте долаш бӀаргадайнад цунна из, цу хӀамано Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа цу хӀамано оагаваьв Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча Жабраил малайк чӀоагӀа доккха хиннад из, тӀаккха малайк бӀаргагур яхар, къаьстта ший сурте долаш малайк бӀаргагур адама хала хулаш хиннад. أبشر يا محمد فإنك رسول الله إلى هذه الأمة. Кхаъ ба хьога, хӀай Мухьаммад, хьо Дала укх умматага элча ваь вайта элча ва хьона, аьнна, уж дешаш аьлар цо цунга. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, юха дегӀа хорша а ена, юха цӀагӀа чувера из, زملوني، زملوني аьнна, юха юрагӀа юкъе хьоарча а венна, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из хорша тӀера яьккха аьнна дӀавижача хана цига шозлагӀа вахьи дессад цунга, шозлагӀа аяташ дессад цунга, шозлагӀа дессача аяташкахьа Даьла дина адам тӀадеха аьнна Дала амар доссадаьд цунга. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر яхаш дола аяташ дессад цунга. يا أيها المدثر, хӀай юрагӀа юкъе хьоарчавенна уллаш вар. قم, хьагӀатта, فأنذر, наха кхерам тасса. Нах Даьла Ӏазапах, Даьла жожагӀате нах кхерабе. وربك فكبر, хьай Даьла масса долча хӀамал тӀех везагӀа ва аьле хоаставе. وثيابك فطهر, хьайна тӀадувхаш дола барзкъа цӀенде, хӀанзчул тӀехьагӀа Даьла дина адам тӀадехаш ва хьо, цӀена хила веза хьо, барзкъа цӀена хила деза хьа. والرجز فاهجر, бӀехача хӀаманах, цу кераста наха леладеш долча ширканах гаьнавала. ولا تمنن تستكثر, адама цӀаккха дика ма делахь, Ӏайха деш дола дика доккха лоархӀаш. Даиман Ӏайха адама деш дола дика доккха лоархӀаш ма хилалахь, из дика Дала хьайга дайташ хилар теркал де, из дика хьайгара доацаш санна, Даьлагара из долаш санна, Ӏайха цунна дика а деш, тӀехтохам беча наькъа тӀа из доккха лоархӀача хьалехьа, адама дика ма делахь яхаш Къуръан аяташ дессад цига, цига волавеннав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, шийна тешаме хеташ бола нах бусалба дина тӀабеха аьнна. Ӏабдул-Мажид, хӀанз Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайк ше долча беса сибате бӀаргадайра яхаш Ӏа яхаций? Тамашийна белгало йиций из, хӀанз адамо, хӀанз цига сая варгвоацаш, адам сая даргдоацаш. Жабраил малайк ший сурте долаш Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, бӀаргагур, цо мел яьккхача хана чу шозза мара хиннадац. Цкъа хӀанз вай аьннача хана, шозлагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, сигала воаккхача бийсан, Сидратул-Мунтахьа яхача метташка ший сурте долаш бӀаргадайнад цунна из. ТӀаккха из чӀоагӀа тамашийна, чӀоагӀа боккха болх ба а ба из. Цудухьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, юххьанца из бӀаргадайнача хана, из лоацалуш дегӀа хорша ена, моттиг нийсъенна хиннай цунна. ДӀахо йолча хана чухьа Жабраил малайк Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, дара адамий сурте долаш хиннад. Хийла Дихьятул Калби яхаш цхьа хоза сибат долаш саг хиннав Ӏарбашта юкъе. Цун сурте долаш доагӀаш хиннад Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайк. Цхьайолча хана, вахьи дахьаш доагӀаш доацаш, вешта дий хьона цхьацца Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, уммата иштта хьехам аьнна из доагӀачун хийла, дӀа цхьан акха Ӏарбечун сурте а долаш Пайхамара тӀа а дей, صلى الله عليه وسلم, цхьацца хаттараш де дӀадодаш хиннад. Иштта хиннад-кх Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Жабраил малайк бӀаргагур. Ӏабдул-Мажид, тхьовра хьай къамаьлагахьа шоллагӀа вахьи дахьача хана Дала Къуръан аяташ дессар йоах Ӏа цунга, къаьстта дин дӀакхайкхаде аьнна. ТӀаккха из дин дӀакхайкхаде волавенначул тӀехьагӀа керттера из Пайхамар цунна доссача хана, صلى الله عليه وسلم, цунца иман диллар, цунна цӀагӀара бараш ма барий, тӀаккха дин дӀакхайкхаде волавенначул тӀехьагӀа тӀаккха хӀана дилла цига иман, белгалде вайна. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, уж аяташ шийга доссашехьа, даӀват де волавеннав, даӀват яхар, цу Дала шийга доссадаьча дина адам тӀадехар да-кх из. Даьла Элчано из болх дӀаболабаьб, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, тешаме вола, шийна кхоачарагӀа бола, шийна хьамсара болча нахана доладаьд эггара хьалха даӀва. Эггара хьалха хийрача наха иман диллар Абу Бакрин Сиддикъ ва, Даьла раьза хилва. Абу Бакр яхар цун кунья хиннай, Бакра да аьнна маӀан да цун. Ӏабдуллахь ибн Ӏусман яхаш хиннай цун цӀи. Из Абу Бакр Сиддикъ, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, хьамсара волаш новкъост хиннав цун из. Ши шу зӀамагӀа мара хиннавац, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа лоархӀаме саг хиннав Абу Бакр. Къурайш тайпан юкъе, дӀахо бола Ӏарбашта юкъе. Абу Бакр, Даьла раьза хилва, даиман лелаш хиннав, базара, иштта цхьацца гӀулакха а, наха юкъе лелаш хиннав из. ТӀаккха Абу Бакра Даьла Элчангара, صلى الله عليه وسلم, дукха тамашийна йолаш белгалонаш бӀаргаяйна хиннай цунна. Ӏабдул-Мажид, хьа дешаш со юкъе, хӀанз Абу Бакр хьовар бахьан долаш яха аз, телехьожархошта ховргдолаш, малагӀча тайпан хиннав из Абу Бакр? Абу Бакр Сиддикъ Бану Тайм ибн Мурра яхача тайпанах хиннав из. Бану Тайм ибн Мурра, кхы Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, геттара кхоачарчарех бац уж, кхы хийра бац уж. Вай яхача передачашкахьа Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дай бувцача метташка цига хьоахавир-кх вай Мурра ибн КаӀб яхаш. Цу Муррата воӀ хиннав Тайм. Цу Тайма тӀехьенах хиннав из Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва. Иштта телехьожархошта ховргдолаш яха аз из. Юха кердадаккха вайна из, Даьла Элчан дай, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчан дай, صلى الله عليه وسلم, яхача передачашка вай белгалбаьхар-кх уж, цун да Ӏабдуллахь хиннав, цун да Ӏабдул-МутӀалиб хиннав, цун да ХӀашим хиннав, цун да Ӏабду-Манаф хиннав, цун да Къусай хиннав, цун да Килаб хиннав, цун да Мурра хиннав, аьнна. Цу Мурратагахьа вӀашагӀкхет Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даи, Абу Бакр Сиддикъа даи, Даьла раьза хилва цунна. Абу Бакра да, цун даьшкара да Тайм ибн Мурра яхаш хиннав. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даьшкара да Килаб ибн Мурра яхаш хиннав. Цу Муррата къонгаш ба уж Тайми, Килаби. Цу Мурратагахьа вӀашагӀкхет Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даи, Абу Бакр Сиддикъа даи. ТӀаккха кхы ер ма вий аьнна хӀанз укх сахьате кхоачара даь-веший воӀ волаш, кхы даь-йиший воӀ волаш, кхы моттиг хиннаяц цун, Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, ира безам хиннаб цун. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тешаме хилара, из бакълувш хилара, Абу Бакр ше, Даьла раьза хилва цунна, эздий оамалаш йохкаш хиннав, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дукха везаш, цунца ира безам хиннаб цун. ТӀаккха дукха тамашийна белгалонаш гучаяьнна хиннай цунна Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم. А Абу Бакр Сиддикъ ховш а хиннав, са кхувш хиннав, хӀанз дукха ца говш, цу шоай бахача метте Дала цхьа пайхамар вайтаргволга. Къамаьлаш хеза хиннад цунна. Цхьан дийнахьа из Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, цу КаӀбата йисте, КаӀбатан тӀаваф из деш волаш, дӀа тхьовра вай вийцача цу Къурайш тайпан Варакъат ибн Навфалои, иштта Сакъиф тайпан хиннав Умайят ибн Аби Салт ас-Сакъафи яхаш аьла хиннав, чӀоагӀа хӀама ховш, назамхо хиннав из, дукха назамаш яьха хиннай цо. Цар дӀа-хьа деш къамаьл хезар йоах Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва. Шоайла дӀа-хьа деш. Из тӀехьара воагӀаргва яхаш вола пайхамар шин тайпан хургва из, хӀай Варакъа, е тха тайпан хургва из, аьнна, цо дӀа а хоатташ, иштта из цхьа пайхамар ва везаш хилар кхетадир йоах Абу Бакра, Даьла раьза хилва. ТӀаккха Варакъат ибн Навфала тӀа а ваха, иштта оаш дӀа-хьа деш къамаьлаш хезадар сона. Мала пайхамар вар оаш вийцар, аьнначул тӀехьагӀа, иштта Дала тӀехьара пайхамар ваь вайта везаш, пайхамар ва хӀанз вай дахача метте вайтаргва аьнна ва из, аьнна, аьлар йоах Варакъата, Даьла раьза хилва. Цу хана денз уйла еш хиннай Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, из пайхамар маца воагӀаргва хьогӀ из, мала хургва хьогӀ из, аьнна. Даьла Элчанах, Даьла салам хилда цунна, уйла хетта хиннав, сов чӀоагӀа ер бакълувш хилара, сов чӀоагӀа ер тешаме хилара, сов чӀоагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхоачаш хилара. Цун оамал хоза хеташ. А цу Умайят ибн Аби Салт ас-Сакъафийчо, цу Варакъатаца из къамаьл даьчо-м, ше хургва из яхаш къамаьлаш деш хиннад. Сакъиф тайпанга Сакъиф тайпанга ше хургва оалаш хиннад цо, из тӀехьара вайтаргвола пайхамар. Дукха байташ яьха хиннай цо, из тӀехьара воагӀаргволаш вола из пайхамар хеставеш. Цо цун байташка, цун назмашка Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хийла тӀехьагӀа ладувгӀача хана чӀоагӀа асар хилий, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хӀий, كاد أن يسلم аьле оалаш хиннад. Иман дилла гарга а ма хиннавий. ТӀаккха Даьла Элчанах, Даьла салам хилда цунна, Дала пайхамар а ваь, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа, Умайят цу хана а дийна хиннав. ТӀаккха укх Къурайш тайпан аьлаш, Абу Суфьяна: «ХӀай Умайя, тӀехьара пайхамар воагӀаргва яхаш, тхога къамаьл хьадаьр хьо ма вий, пайхамар ва со яхаш, дин кхайкаде дӀа ма волавеннай Мухьаммад, цунца иман хӀана диллац Ӏа?» аьлча, даь-укхун, Сакъиф тайпан наха эхь хет сона, аьнна, аьлар цо. Из пайхамар сий хургва яхаш царга кхайкарал даьдар аз, тахан иззал кхайкарал даь, Къурайш тайпан цхьан кӀаьнка дӀатӀехьаваьнна дӀавахар хьо яхаш, цар пӀелгаш тӀахьокхаргда сона, цар тӀехбеттамаш дергда сона, из бахьан долаш диллац аз иман, аьнна, аьннад цо. Иштта иман ца диллаш, декъаза ваьнна дӀакхалхав из Умайя. ТӀаккха цу къамаьлашца, кхыдола къамаьлашца къаьстта дӀа Ямане вахача хана, Азд яхача тайпан цхьа хӀама ховш воккха саг хиннав. Цу воккхача сагаца къамаьл хинна хиннад Абу Бакра, Даьла раьза хилва. Иштта шо долча метташка хьарамера вий хьо ва, цу метташка вайтаргволаш цхьа пайхамар ва, цунна гӀо деш, 33 шерна тӀехваьнна цхьа къонах хургва аьнна а дайнад сона, цхьа зӀамсаг хургва аьнна а дайнад сона. Из къонах, цу къонахий куцаш хьа куцех тара хет сона, дегӀа тамашийна белгал вий хьа, аьнна, Абу Бакр Сиддикъага, Даьла раьза хилва, хаьттад Абу Бакр Сиддикъо ший барзкъа тӀара, ший дегӀа тӀара барзкъа дӀа а айдаь, ший дегӀа тӀара кӀаьдилг бӀаргабайтачул тӀехьагӀа, хьо хила везаш ва из, аьнна хиннад цо. Цудухьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, юххьанца, хӀай Абу Бакр, иман дилла деза Ӏа, Дала дин кхайкаде вайта, Даьла Элча ва со аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цига Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, валлахӀи, уйла ца еш, цу сахьате иман диллад цо. ХӀана аьлча, Дала хьакийчваь хиннав из иман дилла ма ца деш. Цудухьа аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ما دعوت إلى الإسلام أحدا إلا كانت له كبوة غير أبي بكر، فإنه ما تلعثم حين دعوته إلى الإسلام». Цхьа саг бусалба дина тӀавийханзар аз, из бусалба дина аз саг тӀавийхачул тӀехьагӀа, из саг ши даг хулаш мара, цу саго уйла еш мара, цу саго сабар деш мара, Абу Бакр Сиддикъ воацар. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, аз бусалба дина тӀавехачахьа, цу сахьате иман диллар цо, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо иман диллача хана денз царна пайхамара, Даьла салам хилда цунна, боккха оагӀув а болаш, рузкъагахьа, новкъосталгахьа, ший дезалгахьа а, ший кара мел долаш дола хӀамашкахьа цу Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, боккха оагӀув а болаш дӀаэттав из Абу Бакр. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, Къурайш тайпан юкъе, дӀахо Ӏарбий тайпашта юкъе чӀоагӀа лоархӀаме а волаш, чӀоагӀа нахаца мотт вӀашкабоагӀаш, чӀоагӀа цхьа иштта Ӏимерза саг хиннав из, наха вовзаш саг хиннав из. Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, ше иман дилларал совгӀа, шийна тешаме хеташ бола, цу Къурайш тайпан хьаькъале хеташ бола нах бусалба дина тӀабийхар цо, дуккхача наха цо бусалба дина иштта тӀабийхар, царна иман диллар. Цу Абу Бакр Сиддикъа тӀагӀолла, Даьла раьза хилва, эггара хьалха иман диллачарех хиннав Ӏусман ибн Ӏаффан, Даьла раьза хилва. ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, из цу Абу Бакр Сиддикъа тайпан хиннав ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахь, Бану Тайм ибн Мурра тайпан хиннав из. Е Ӏусман ибн Ӏаффан, Даьла раьза хилва, Бану Умайя тайпан хиннав. Иштта иман диллачарех Зубайр ибн ал-Ӏаввам хиннав, СаӀд ибн Аби Ваккъас хиннав. Абу Бакра тӀагӀолла, Абу Бакра тӀагӀолла СаӀид ибн Зайд ал-Ӏадави. Вай вийцар-кх из, Ӏумара, Даьла раьза хилва, уставоша хиннав, цун даь-веший воӀ хиннав аьнна аьлар. Абу Ӏубайда ибн ал-Джаррахь, Абу Саламат, дуккхачар иштта цу Абу Бакра тӀагӀолла иман диллад цар, Даьла раьза хилва царна. Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва хьона, тахан студе вар, Даьла къахетамца, из иштта хоза Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, вахара наькъаш хьадеш ха, АллахӀа ший къахетамца хьаэттавале юха, Даьла къахетамца хӀанз мо иштта хьавар дех оаха, хьай низ кхоачаш боараме хьавоагӀаргва-кх хьо тхона, е хозленаш, Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, нийса аьлча, е уж хозленаш, цун вахара наькъа белгалдеш хилча, бусалба наьха цхьа Даьла къахетамца дег паргӀато хул, дег салоӀам хул. Вай низ кхоачаш боараме цу хӀаман тӀа телехьежархошта хоза хетаргдолаш, царна салоӀам хургболаш, иштта царна декхар хургдолаш да хӀама, тхоай низ кхоачаш боараме къахьегаш тхо а да. ТӀаккха иштта къахьегар хургдац, шо мо беркате хургдецаре, Дала эшам долда шо тхона. Хьамсара телехьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала вӀаший дезар, вӀаший дашар Дала дӀа ма доаккхалда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله. حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد، يا حبيب